Ini merupakan alur cerita film dengan versi bahasa Madura. Jadi buat teman-teman yang penasaran dan ingin menonton dengan versi bahasa Indonesianya, langsung aja klik link yang ada di kolom komentar. Yo, tan-tarètan Madura langsung andel kopina, bân langsung bhâi congo' filmma. Film èmolaè kalabân nampèllaghi sèttong orèng lakè' sè anyama Rodrigo. Sè è dimma Rodrigo rèya seorang tour guide, tarètan. Bân neng arè jiyâ Rodrigo ampon èdhântè' bân sèttong kalowarga sè anyama Tim, Salsa, jhughânan Miki. Sè è dimma kalowarga rèya anèyat entara kaangghuy nèghuwâ aligator, tarètan. Bân jhughânan bâdâ panompang laèn kèya, duwâ' orèng binè' sè raddhin, nyamana Sistin bân Hana. Sistin bân Hana pun langsung agabung bân kalowargana Tin. Bân bâdâ sèttong panompang polè orèng binè' sè anyama Di, sè è dimma Di rèya orèng soghi, tapè amarghâ cè' soghina akhèrra Di rèya karep dhibi' egois, tarètan, nganggep kabbhina orèng ajiyâ bâdâ è bâbâna Di. Bân akhèrra saamponna orèng-orèng rèya la ghenna', parjhâlânan pun èlaksana'aghi, tarètan. Sèngkat carèta, saamponna dâpa' neng pos pamberangkatan, è dinna' Rodrigo pun amèt kaangghuy nyèyappaghi parao sè bhâkal ètompa'a, sedhengan rombongan sè laèn ajiyâ sibuk atu-foto. Bahkan è kennengngan jiyâ, tarètan, ternyata bâdâ mini museum. Bân è dinna' bâdâ bos sè andi' tempat wisata rèya. Bahkan è dinna' bâdâ tengkorang kuda nil sè cè' rajâna. Bahkan menurut si bos, tarètan, kuda nil rèya cè' ghânassa ngakanan manossa. È dinna' Miki pun ta' parcajâ karna Miki tao bahwa kuda nil jiyâ vegetarian, tarètan, alias ngakan wâ'-buwâ'ân bân sayur, bânnè ngakan dhâghing. Bahkan ketika Sistin bân Hana dâpa' neng kennengngan jiyâ kèya, Sistin pun aghellâ', tarètan, bân ta' parcajâ, yâ amarghâ ghellâ' rowa kuda nil jiyâ ngakan sayur bân buwâ, bânnè ngakan manossa. You know, their little ears. The only cute hippo is the dead. Saamponna Rodrigo ampon nyèyappaghi parao, akhèrra sadhâjâna rombongan ongghâ dâ' attas parao bân siap kaangghuy entara nyongngo' aligator sè cè' rajâna. Bân sabellunna mangkat, è dinna' Di bân Hana mènta palambhung, tarètan, kaangghuy jâgâ-jâgâ, bân parjhâlânan pun èlaksana'aghi. Selfie. Here's mine. Sèngkat carèta, saampon Rodrigo nèghu HP-na, ternyata parao rèya ampon bâdâ è kennengnga aligator. Tapè sayang, saamponna adhântè' cè' abiddhâ, aligator jiyâ ta' ghellem kalowar, tarètan, sampè' akhèrra Rodrigo pun motossaghi kaangghuy ngontallaghi dhâghingnga ajâm kaangghuy mancèng aligator jiyâ kalowar. Tapè sayang, ta' kalowar kèya, bân akhèrra sadhâjâna rombongan pun padâ sapakat kaangghuy nyarè è kennengngan laèn bhâi. Tapè è tengnga parjhâlânan, ternyata rombongan rèya nemmo aligator sè ècongngo'a jiyâ ternyata la matè, tarètan, asèbâ' duwâ'. Ta' tao sapa sè matè'èn aligator sè cè' rajâna enga' rèya, bân tiba-tiba, tarètan, paraona aghunjhâng, tarètan, ta' tao èghunjhâng bân apa. Sampè' akhèrra parao jiyâ tabhâlik, tarètan, bân sadhâjâna orèng atalabuyân è dhâlem songay. Bân ketika sadhâjâna orèng la ongghâ kabbhi dâ' attas kapal, è dinna', tarètan, Rodrigo tiba-tiba èyèrèt ka dhâlem aèng, ta' tao èyèrèt bân apa. Tapè ternyata Rodrigo ghi' salamet, tarètan, tapè sayang bâuna èkennèng kèkkè' bân kuda nil sè cè' rajâna. Tapè ghi' ontong ternyata Salsa rèya seorang perawat, tarètan, saèngghâ Salsa bisa aberri' pertolongan pertama dâ' Rodrigo. Sèngkat carèta, saamponna Rodrigo la sadar, Rodrigo pun langsung acarèta'aghi bahwa kawasan rèya kawasan terlarang, dhâddhi ta' kèra bâdâ rombongan laèn sè lèbât è dinna', bân ta' kèra bâdâ orèng sè bisa nolongè rombongan rèya. Bân ternyata è kennengngan jiyâ kèya tadâ' sinyal, dhâddhi ta' bisa mènta pertolongan. Coma sèttong orèng sè bisa nolong, yakni ebbhossa. Itu pun mon ebbhossa sadar bahwa Rodrigo bân rombongan rèya ampon terdampar è tengnga hutan rèya. Bân ketika sadhâjâna orèng padâ frustasi kabbhi, tarètan, tiba-tiba Mickey ngatèla' Kudanil sè cè' rajâna. Akhèrra Tim nyoro Mickey kaangghuy ongghâ dâ' attas ka-bhungka'an, tapè sayang ketika ongghâ, tarètan, è dinna' Salsa labu ka dâlem aèng, tarètan, bân tanpa pikir panjang polè, tarètan, Sistine langsung alonca' kaangghuy nolongè Salsa. Tapè tiba-tiba Kudanil ghellâ' rowa kalowar teppa' è budina Hana, tarètan, sè akhèrra nabrak ka-bhungka'an bân Hana pun ghâggâr ka dâlem aèng. Hana pun berusaha alangngoy entar dâ' kennengnga Eddie. Eddie berusaha nolongè, tapè sayang ta' bisa, tarètan. Akhèrra Hana pun langsung alangngoy dâ' kennengngan sè laèn. Bân è dinna' Sistine berusaha nolongè kancana. Jhughânan Tim, tarètan, berusaha nolongè Hana kèya, tapè sayang ketika alabu ka dâlem aèng, sakejjhâ', tarètan, langsung èèrèt ka dâlem aèng bân Kudanil. Sedhengan è kennengngan laèn, Sistine berusaha narèk Hana dâ' ka-bhungka'an, tapè sayang, Sistine ta' kowat sampè'-sampè' bâuna roga, tarètan. Hana ta' menyerah, tarètan. Hana berusaha ongghâ dhibi' dâ' attas ka-bhungka'an, tapè sayang, tiba-tiba ketika Hana la ongghâ dâ' attas ka-bhungka'an, yah, Hana langsung ècalma', tarètan. Duwâ' orèng ampon tadâ' omor. Sedhengan è kennengngan laèn, si Bos, tarètan, ampon sadar bahwa Rodrigo bân rombonganna ghi' ta' abâli. Akhèrra Bos rèya langsung motossaghi kaangghuy nyarè Rodrigo. Bos rèya kadhibi', tarètan, ngangghuy parao mangkat teng-petteng è tengnga malem. Bân è tengnga hutan, tarètan, è dinna' Salsa pun berusaha mècet bâuna Sistine sè roga bân akhèrra bisa bârâs, tarètan. Rodrigo pun ngabâlâ dâ' sadhâjâna rombongan bahwa meskipun Bos sè teppa'na nyarè, ajiyâ ta' kèra ètemmo kèya mon Rodrigo ta' ngodi'in alat pelacak sè bâdâ è HP-na Rodrigo. Tapè ternyata HP-na Rodrigo ajiyâ teppa' bâdâ è bâbâna parao sè tabhâlik. Kodhu bâdâ orèng sè bângal ngala', bân ternyata tadâ' sè bângal, tarètan, bân sampon ngatèla' Eddie bân Salsa padâ ta' ghellem. Akhèrra Sistine pun motossaghi kaangghuy maso' ka dâlem aèng bân ngala' HP-na Rodrigo. Bân kaangghuy ko'-nako'en Kudanil, tarètan, è dinna' Mickey pun ngobbhâr area parao jiyâ aghâbây lingkaran, tarètan, marè Kudanil ghellâ' rowa ta' masemma' dâ' posisi jiyâ. Akhèrra, tarètan, Sistine pun langsung maso' ka dâlem aèng kaangghuy nyarè HP-na Rodrigo sè bâdâ è bâbâna parao. Bân akhèrra, tarètan, setelah bekerja keras, Sistine pun berhasil nemmo HP-na Rodrigo. Bân tiba-tiba ta' abit, Mickey maso' ka dâlem aèng kèya, tarètan, kaangghuy ngabâlâ dâ' Sistine bahwa apoyya para' matèya. Arèya kodhu dhuli kalowar, mon ta' kalowar, dhâggi' Kudanil capo' dâteng. Akhèrra Mickey bân Sistine pun bisa salamet abâli dâ' attas parao. Bân saamponna ècèk bân Rodrigo, tarètan, ternyata HP-na ghi' bisa odi'. Akhèrra Rodrigo pun ngodi'in GPS sè bâdâ è HP-na, bân langsung konek dâ' HP-na Bos, tarètan. È dinna' Bos pun langsung takerjhât karna Rodrigo bâdâ neng kawasan sè terlarang. Bos pun langsung mangkat dâ' kennengnga Rodrigo bân ta' abit dâpa' tèya, tarètan. Akhèrra sadhâjâna orèng senneng kabbhi, tapè sayang, tarètan, ketika Bos la dâpa' è kennengngan jiyâ, ternyata bahan bakar messinna ajiyâ la tadâ', tarètan. Dhâddhi mau tidak mau, molèna kodhu ngangghuy dayung. Akhèrra si Bos, tarètan, langsung maongghâ sadhâjâna orèng dâ' attas parao. Bân ketika Eddie èpaongghâ ka attas parao, tarètan, è dinna' Eddie mok-ngamok dâ' Bos rèya, nudu bahwa wisata alam rèya ta' layak untuk èpaterros, tarètan. Bahkan Eddie ngancemma ngalaporraghina dâ' polisi, malè wisata alam rèya ètotop. Bahkan è dinna' Rodrigo sè loka kabbhi èamok bi' Eddie, tarètan, sampè' akhèrra ketika Mickey berusaha mèsa, Mickey tacabbhur ka aèng, tarètan. Bân yah, Kudanil langsung muncul, tarètan, bân Mickey ta' salamet, tarètan. Salsa pun stres, tarètan, karna è dâlem sèttong arè ana' bân bapa'na matè, tarètan. Akhèrra Bos pun burung samolèya nyoro sadhâjâna orèng ongghâ polè dâ' attas ka-bhungka'an, karna ternyata Bos rèya arencana kaangghuy matè'èn Kudanil ghâllu, tarètan. Bân amarghâ bapa' bân ana'na matè, tarètan, èkakan kuda Nil è dinna' Salsa pun stres, tarètan. Bahkan di luar dugaan, Salsa langsung alonca' dâ' songay jiyâ, tarètan. Meskipun orèng-orèng sè laèn nyoro Salsa abâli, Salsa ta' peduli. Sedangkan si bos, tarètan, ngawasin Salsa kalabân tèmbhâng, tako'-tako' kuda Nil ghellâ' muncul, tarètan. Tapè Salsa ketika soro abâli, ta' abâli kèya sampè' akhèrra Salsa èlang ta' ètemmo bâdâ dimma. Bân tiba-tiba kuda Nila muncul è sèddhing bos jiyâ, tarètan. Tapè ghi' ontong Rodrigo ghi' sempet nèmbak kuda Nil jiyâ, tarètan, sè akhèrra si bos rèya ghi' bisa salamet bân dhuli alangngoy dâ' pèngghir songay. Sedangkan è kennengngan laèn, tarètan, Rodrigo la ta' kowat polè nahan sakèng bân akhèrra Rodrigo pun matè kèya, tarètan. Bân saamponna ngaonèngè bahwa Rodrigo matè, è dinna' bos rèya nyoro Sistine bân Dee mancèng kuda Nil jiyâ malè bos rèya bisa abâli polè dâ' paraona. Tapè Dee ta' ghellem, tarètan, lakar la egois ongghu karep dhibi', sampè' akhèrra Sistine bisa ayakinaghi Dee kaangghuy abhânto sè akhèrra Dee bân Sistine pun langsung mancèng kuda Nil jiyâ. Tapè sayang, ternyata kuda Nil jiyâ ta' terpengaruh bân muncul teppa' è adâ'na si bos jiyâ, tarètan. Akhèr bos pun dhuli buru polè ka pèngghir bân kuda Nil jiyâ tekaè neng ka-bhungka'an, tarètan, sè akhèrra kalabân aghunaghi flare è dinna' si bos alabân kuda Nil. Sedangkan Sistine sè ngatèla' bâdâ kasempadhân, Sistine pun langsung alonca' dâ' songay bân dhuli-dhuli entar dâ' parao. Bân ternyata si bos ghi' salamet, tarètan. Akhèrra bos, Sistine bân jhughânan Dee dhuli-dhuli nyèngghâ dâri kennengngan jiyâ. Tapè è tengnga parjhâlânan, Dee pagghun mok-ngamok dâ' bos rè, tarètan, bhâkal ngancemma wisata alam rèya dâ' polisi malè ètotop. La ta' peduli, ta' mèkkèrè dâ' remma sè molèya, tapè Dee pagghun mok-ngamok ta' tao apa karebbhâ, padahal bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè sanget ta' patè saè, tarètan. Dee pagghun mok-ngamok. Bân ternyata neng malem jiyâ amarghâ ta' bisa ngatèla' dâ' sekitar, è dinna' Sistine andi' kamera sè andi' teknologi night vision, tarètan, saèngghâ makè petteng ajiyâ ghi' bisa èkatèla'. Bân è tengnga parjhâlânan, orèng-orèng rèya nemmo roma sè terbengkalai sè akhèrra bos, Sistine bân Dee motossaghi kaangghuy ambu dâ' roma jiyâ, sapa tao bâdâ bahan bakar malè bisa ngodi'in messinna. Bân ternyata roma jiyâ, tarètan, lambâ' èangghuy aterna' kuda Nil, tarètan. Akhèrra Sistine bân sè laèn pun takerjhât, bahkan neng kennengngan jiyâ ghi' bâdâ budhu'na kuda Nil sè ghi' terjebak, tarètan. Bân ketika Sistine anèyat kaangghuy nolonga budhu'na kuda Nil jiyâ, tiba-tiba kuda Nil sè rajâ alias Corbina muncul polè, tarètan. Akhèr Sistine bân sè laèn pun dhuli-dhuli buru maso' ka dâlem roma. Amarghâ ta' ghellem mowang-mowang bâkto polè, akhèrra si bos rèya nyoro Sistine bân sè laèn nyarè alat bahan bakar malè bisa ngodi'in messinna paraona, tarètan, sè akhèrra Sistine pun nemmo sèttong tong sè aèssè bahan bakar. Akhèrra sadhâjâna orèng rèya berusaha makalowar bahan bakar jiyâ, tapè ketika bâdâ è bâng-labâng, èambâ' bân kuda Nil, tarètan. Akhèrra è dinna' si bos ta' salamet, tarètan, amarghâ bi' Dee, tarètan, labângnga ètotop dâri dâlem sè akhèrra si bos rèya ta' salamet bân ècalma' bân kuda Nil. Sistine pun ta' bisa parcajâ, tarètan, karna Dee rèya sanget-sanget egois orèngnga. Tapè tiba-tiba kuda Nil jiyâ maso' polè, tarètan, tapè dinna' Sistine mancèng kuda Nil jiyâ bân nyoro Dee kalowar kaadâ' sè akhèrra Dee pun buru kaadâ' kalabân jhâlân bawah tanah. Tapè sayang ketika alonca' cè' tèngghina, tarètan, sampè'-sampè' Dee rèya potong sokona. Sedangkan è kennengngan laèn, Sistine berusaha buru dâri kuda Nil jiyâ. Bân dinna' Sistine andi' rencana kaangghuy ngobbhâr kuda Nil jiyâ, tarètan, bân dhuli-dhuli buru dâ' ruangan bawah tanah. Sedangkan roma jiyâ adâ' katonon kabbhi bi' kuda Nil, tarètan. Tapè ketika Dee ngajhâk Sistine kaangghuy dhuli-dhuli entar dâ' parao è dinna', Sistine ta' ghellem, tarètan, karna mon ca'na Sistine angowan adântè' è dinna', karna kalabân bâdâna apoy sè cè' rabâ kèrèya yèktèna bisa mancèng tim penyelamat dâteng dâ' enna'. Tapè Dee ta' kadhântèn bân mangkat kadhibi' entar dâ' paraona. Tapè è tengnga parjhâlânan, tiba-tiba, tarètan, kuda nil ghellâ' rowa ghi' odi' bân langsung positif Dee ècalma' bân kuda nil. Sedhengan è kennengngan laèn, Sistine teppa'na nolonga budhu'na kuda nil, tarètan, bân tiba-tiba Corbin nyander, tapè Sistine ta' peduli bân pagghun nolongè budhu'na kuda nil jiyâ, sampè' akhèrra bisa bebas bân atemmo polè bân Corbin. Bân ternyata, tarètan, kuda nil jiyâ dhuli nyèngghâ, bân ta' abit dâteng tim penyelamat ngangghuy helikopter, tarètan, bân akhèrra karo Sistine sè salamet bân film pun tamat.